Examples፣ ኣብነታት። Someone. Someone. Someone፣ ዝኾነ ሰብ። Somebody. Somebody፣ ሓደ ሰብ፣ ግለሰብ። Some. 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 ቁሩብ። Some፣ ቁሩብ። Anyone. Anyone? Anyone፣ ዝኾነ ሰብ። Anybody. Anybody? Anybody? Anybody፣ ዝኾነ ሰብ። Anything. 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 Anything፣ ዝኾነ ነገር። All. All the All፣ ኩሉ። All፣ ኩሉ። Nobody. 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 Nobody፣ ዋላ ሓደ። Nobody፣ ዋላ ሓደ። None. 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 None፣ ምንም። A few. A few. A few፣ ቁሩብ። Few. Few. Few፣ ኣዝዩ ቁሩብ። A little. A little. Just a little. ውሑድ። Little. Little, little, little. Little፣ ኣዝዩ ውሑድ። Each. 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 ነፍሰ ወከፍ። Each፣ ነፍሰ ወከፍ። Few፣ ኣዝዩ ቁሩብ ንዝቑጸር። A few፣ ቁሩብ ካብ few ዝሓሸ። Little፣ ኣዝዩ ንኡስ ንዘይቁጸሩ። A little፣ ቁሩብ ግን ካብ little ዝሓሸ። A little፣ ቁሩብ ግን ካብ little ዝሓሸ። Much. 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 ብዙሕ። Much፣ ብዙሕ ንዝቑጸር። Many. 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 ብዙሕ። Many፣ ብዙሕ ንዝቑጸር። Nothing. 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 Nothing፣ ምንም። Everyone. Everyone. ኩሉ ሰብ። Everyone፣ ኩሉ ሰብ። Everybody. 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 ኩሉ ሰብ። Everybody፣ ኩሉ ሰብ። What. What? What? What፣ እንታይ። What፣ እንታይ። Which. Which. Which፣ ኣየን። Which፣ ኣየን። Who. Who? Who? መን፣ እቲ፣ እዚ። Who። Neither፣ ዋላ ሓደ የለን። Neither፣ ዋላ ሓደ የለን። Either፣ either፣ ሓዲኦም። Either፣ ሓዲኦም። Several. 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 ብዙሕ። Several፣ ብዙሕ። Both. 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 Both፣ ክልቲኡ። Both፣ ክልቲኡ። እዋይ ፖም ፋሚሊ፣ ኸዚ ብምቕጻል ኻሊእ example ምስ sentence ክንርኢ ኢና። እዋይ ፖም ፋሚሊ፣ ኸዚ ብምቕጻል example ምስ sentence ክንርኢ ኢና። Someone is waiting you outside. Someone is waiting you outside. ሓደ ሰብ ኣብ ደገ ይጽበየካ ኣሎ። ሓደ ሰብ ኣብ ደገ ይጽበየካ ኣሎ። Someone is waiting you outside. Somebody wants to meet you. Somebody wants to meet you. ገለ ሰብ ክራኸበካ ደልዩ። Somebody wants to meet you. I brought some apple. I brought some apple. ቁሩብ ኣፕል ገዚኤ። I brought some apple. ቁሩብ ኣፕል ገዚኤ። If anyone calls, take a message. ዝኾነ ሰብ እንተጸዊዑ መልእኽቲ ኣጽንሕ። If anyone calls, take a message. If anyone calls, take a message. ዝኾነ ሰብ እንተጸዊዑ መልእኽቲ ኣጽንሕ። She doesn't know anything about the meeting. She doesn't know anything about the meeting. ብዛዕባ እቲ ኣኼባ ዝኾነ ነገር ትፈልጦ የብላን። She doesn't know anything about the meeting. ብዛዕባ እቲ ኣኼባ ዝኾነ ነገር ትፈልጦ የብላን። Is there anybody in home? Is there anybody in home? ዝኾነ ሰብ ኣብ ገዛ ኣሎ ዶ? ዝኾነ ሰብ ኣብ ገዛ ኣሎ ዶ? Is there anybody in home? I don't know anybody who speak French. I don't know anybody who speak French. I don't know anybody who speaks French. I don't know anybody who speaks French. ፈረንሳኛ ዝዛረብ ዝኾነ ሰብ ኣይፈልጥን። ፈረንሳኛ ዝዛረብ ዝኾነ ሰብ ኣይፈልጥን። I don't know anybody who speaks French. There is no anybody in the village. ኣብቲ ገጠር ዝኾነ ሰብ የለን። All people in the room are silent. All people in the room are silent. ኩሎም ኣብቲ ክፍሊ ዝነበሩ ጸጥ ኢሎም ነይሮም። ኩሎም ኣብቲ ክፍሊ ዝነበሩ ጸጥ ኢሎም ነይሮም። All people in the room were silent. All people in the room were silent. All of the bird flew away. All of the bird flew away. ኩለን እተን ኣዕዋፍ ነፊረን። All of the bird flew away. ኩለን እተን ኣዕዋፍ ነፊረን። Have you eaten all the bread? Have you eaten all the bread? እቲ ሕምባሻ ኩሎም በሊዕኻዮም ዶ? Have you eaten all the bread? እቶም ሕምባሻ ኩሎም በሊዕኻዮም ዶ? Nobody is coming. ዝመጸ ሰብ የለን። Nobody is coming. ዝመጸ ሰብ የለን። Nobody is care about me. Nobody is care about me. Nobody is care about me. ብዛዕባይ ዋላ ሓደ ሰብ ዝጭነቕ የለን። Nobody is care about me. ብዛዕባይ ዋላ ሓደ ሰብ ዝጭነቕ የለን። Nobody has answered. Nobody has answered. ዋላ ሓደ ሰብ ዝምልስ የለን። Nobody has answered. ዋላ ሓደ ሰብ ዝምልስ የለን። Nobody had entered the class. Nobody had entered the class. ዋላ ሓደ ሰብ ናብ ክላስ ዝኣተወ የለን። It is none of your business. It is none of your business. እዚ ምንም ጣጣኻ ናትኻ ስራሕ ኣይኮነን። ጣጣኻ ኣይኮነን ወይ ስራሕኻ ኣይኮነን። It is none of your business. I called all my friends but none coming. ኩሎም መሓዙተይ ጸዊዖም ግን ማንም ዝመጽእ ኣይነበረን። ኩሎም ኣዕርኽተይ ጸዊዐዮም ነይረ፣ ይኹን እምበር ምንም ዝመጸ የለን። No one is allowed to get here. No one is allowed to get here. No one is allowed to get here. ዋላ ሓደ ናብዚ ክኣቲ ኣይፍቀደሉን። ዋላ ሓደ። No one is allowed to get here. ዋላ ሓደ ናብዚ ክኣቲ ኣይፍቀደሉን። No one is clever here. ኣብዚ ዋላ ሓደ ጎበዝ ዝበሃል የለን። No one is clever here. ኣብዚ ዋላ ሓደ ጎበዝ ዝበሃል የለን።